Napatag katagiti mannalon ti Communal Irrigation System sapno mapapintas ti produktibidad da ken may panamnamat ti seguridad ti taraon. May sa ti munisipyo ti Bakun, Benguet kadagiti naipayan iti irrigation system tapno matulungan dagiti mannalon. Kanayunan a detalye ipaay di Christine Bornolia sa Baway. Iti Benguet, kaadwa naman nalon ket mang namnamala ang ititudo tapno masibugan dagiti mulada. No tiyempo titikag, dakkala parikot dagitoy dagiti mannalon. Itayla ang nabiit, na ipaimay ti Barangay Gambang iti munisipalidad ti Bakun, Benguet, ti maysa nga irrigation project para kadagiti mannalon. Daytoy ti Yugo-gambang Communal Irrigation System. Nakompleto ti proyekto ken naipatungpal ti test run idi Nobyembre 2025. Dakkel ti panagyaman dagiti mannalon kas kini Manong Bernabe, amay sa kadagiti beneficiary. Tansin idiay nanaan mi narigat ti pananukan mi sinedanom naidnoani ay inmali na mayat ay ulay no inti isundi kinadawin na kat na din matang sinekatan mi at na siya usaron mi. Nasurok sa nga gaso mannalon ti matulungan ti nasao a proyekto. Malaksid iti dayta, napatarimaan metlang dagiti sumagmamano nga alikamen dagiti mannalon. Kas iti 12 units of reservoir tanks, 1 unit pump house ken dumapay. Sa Benguet, mayroon silang 8 projects, ay ito yung isang natapos na. Yung mga naibigay na mga reservoir tanks, mag-iipon ng tubig, kaya ito yung mga gagamitin nila na pang-irrigate sa mga gardens. Impasigurado mo tiniya Cordillera nga agtultuloy dagiti proyektuda tapno matulungan pa iti dadduma a mannalon iti rehiyon. Malaking tulong po sa mga farmers itong mga facilities na na-provide natin. Kasi imagine natin yung mga amount, yung mga facilities na nagawa ay hindi po kaya ng farmers. Kaya ito yung nire-request nila noon pa. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.